Былырыын киирбит Литириэс электроннай кинигэлэри уларсыы проега улууска элбэх киһи сэҥээриитин ылла. Барыта 400-тэн тахса ааҕааччылаахпыт. Ол ааҕааччыларбыт бары киирэннэр көрөллөр уонна библиотекартан запростаан ааҕаллар. Уонна биһиэ бу хаччы көрүллүбүтүнэн элбэх киһи босхо ааҕар. Төлөбүрэ барыта библиотекаттан. Яна Сметанина библиотека бастыҥ ааҕааччыта. Литириэс проега киириэҕиттэн аны маны туһанар буолла. Олус табыгастааҕынан ааҕар. Сэҥээрэрэ диэн, баҕарбыт кинигэтин тута ыларыттан. Наадыйбыт кинигэтин хаһан баара кэлэн ааҕыаҕын сөп. Уонна били срога ин били биэрэллэр ин диэбит курдук. Ыларга эрэйдээх баабылааччыбаттан, например, оҕо ин кинигэни күүтэҕин, хаһан кэлэрий диэн серияларын. Баҕалаах барыта туһаныан сөп. Ааҕааччы кэккэ тиэр киирэргэ киин библиотекаҕа кэлэн абонентскай карточка ылыахха эрэ наада. Play Markеттан Литрес диэн скачайдыыр. Скачайдаан баран сразу бу читательским билетом диэн киирэр, Горный улуус диэн. Оны онон киирдэҕинэ кини бесплатно төһө баары кинигэни, журналы, учебнигы барытын көрөр. Бэрдигэстээх гимназиятын үөрэнээччилэрэ Литрес программаны биир бастакынан туһаммыттара. Билигин кинилэр үөрэхтэрин, интэриэһиргиир кинигэлэрин баа хото ааҕаллар. Кырк интернет надо, трафик наһаа сиэбэт. Ону олана били загрузкалаабахан курдук, харазы көрдөрөн барар. Интернекке көрөр курдук, били интернет браузердарга көрөмөт, ону курдук харазы көрдөрөр. Горнай улууһун библиотекардара үлэ араас көрүҥүн туһанан улууска кинигэни ааҕыы таһымын үрдэтэр баҕалаахтар. Михаил Мордовской Михута, Бэрдигэстээх, Горнай.